BGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga bareta ngunya na Martes. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, duang klase ng pensyon lauman na makukuakan mga pensyonado kan Social Security System ngunyan na Disyembre. Department of Trade and Industry Bicol nag-abiso sa publiko na mag-ingat sa mga produktong may peking marka. Bagong sanggunian kabataan Albay Provincial Federation President Carlos Matthew Gamboa matukaw na sa iyang pwesto dyan na hapon sa sanggunian panglalawigan. Pagtaunin tabang sa Iraromkan Assistance to Individuals in Crisis Situations o AICS program para mientras na sinuspinde sigun sa DSWD Bicol. Sa lado nasyonal, CBCP asin Muslim leaders makusog na kinundinar ang mass bombing sa Marawi. Mas dakul pang mga nasyon nagsuporta sa Pilipinas kasunod kan pang bumomba sa Mindanao State University. Dating Presidente Rodrigo Duterte nausyo sa investigasyon kan kaso ni Congressman o Congresswoman Castro. Roque nagpatanid na madimiter bilang abogado pag nakalaog ang International Criminal Court sa Pilipinas. Sa ibang nasyon, 11 hikers gadan dalan sa pagtuga kan bulkan sa Indonesia. Baretang sports, Nikola Jokic nangenot sa points, rebounds asin assist sa primerong 20 kawat kan 2023-2024 season sa NBA. Detalles kan Bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Para mentas na sinuspindir kan Department of Social Welfare and Development Regional Office ang pagtaonin tabang sa lindong kan Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS program sa kapos na opisina kan ahensya sa Kabikolan, partikular na ang pagpapaluwas ng guarantee letter. Sinabi kan DSWD Regional Office na ipig-anunsyo ninda ang informasyon mantang tanganing dai mapundo ang pagtaon ng tabang kan siya na opisina padagos an sa indang pagdistribuir nin outright cash assistance para sa mga naka-schedule ng kwalifikado beneficiaryo sa Disyembre 15 ngunya na taon. Ang suspension na ni may katuyuhan na matawan ng magkakanagong oras ang DSWD sa pagpakaray kan mga kinakaipon na dokumentos para sa pagbayad kan mga service providers na nagresibi nin guarantee letter para sa mga naipaabot na tabang sa mga kliyenteng nakaranina sa sendang opisina. Ang baretang ini hatod sa Indokan. EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Nairehistro kan mayon Volcano Network ang duwang volcanic earthquakes. Inibase sa nakalihis na 24 oras na monitoring kan PIVOX katakod kan padagos na pag-alboruto kaini. Dayman ni nairehistrong rockfall events alagad mantenido ang maluyang pagbulos kan lava na may lamang 2.8 kilometro sa May Isigali, 3.4 kilometro sa Bongagali, asin 1.1 kilometro sa Basudgali. Pagrampahog kan lava ninsagkod 4 na kilometro hale sa crater. An average kan sulfur dioxide nasa 1,279 mantang padagos ang ground deformation. Sa ngunyan, nakabandera pa man giraray ang alert level 3 status sa bulkan mayon.
Ang baretang ini hatod sa Indokan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Formal lang matukaw dyan na hapon sa regular session kan sanggunian pang lalawigan kan Albayan bagong SK Albay Provincial Federation President na si kinatawan Carlos Matthew Gamboa kan Kamaligalbay. Si Gamboa ang kasalida ni dating kinatawan as in SK Federation President Jesus Gu kung saan kanakaaging simana nagpaaram naman ini asin natawan ng pagmidbid sa paagi kan resolution number 0884-2023 na ibinusol ni 2nd District Congress kinatawan Vince Baltasar. Nagpaaram na kanakaaging simana si Gu kung kaya ngunyan ang pagtukaw man ni Gamboa. Ni restanto nag-obserbar naman si Gamboa kan session kanakaaging simana bilang parte kan sa iyang preparasyon. Inabisuhan kan Department of Trade and Industry Bicol ang publiko na mag-ingat sa mga produktong may pekeng marka. Sigon kay DTI Bicol Regional Director Dean Donabol, dapat siguruhon na ang mga babakalo na produkto, siring kan mga Christmas lights, igwan in Import Commodity Clearance o ICC sticker o marka na Philippine Standard or PS para masiguro na ligtas ining gamiton. Enot nang ipinaliwanag ni Nabol na ang mga PS o ICC sticker ang patunay na ligtas na gamiton ang siring na produkto dahil ini ang senyales na pasado ini sa ginibong mandatory safety test kan DTI. Pwede man na i-scan ang QR code o gumamit nin verification app. Tanganing mahiling kung tunay asin bako peke ang nasabing mga marka. Mientras tanto, sinabi kan opisyal na dapat maging wai sa pagpili kan dekalidad, ligtas asin abot kayang mga produkto ngunyan na kapaskuhan. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Apresado kan publiko ang espersos kan gobyerno sa paagi kan Department of Social o kaya Public Works and Highways sa mga ibinugtak na solar lights sa kapalibutan sa pagkikipag-uron kan DCGB News sa mga residentes sa sur na parte kan Legazpi City, siring sa Barangay Taisan, Umapon, asin San Francisco. Pagkasabi nila kulang tabang sa publiko ang mga solar street lights bilang pagsiguro sa seguridad mantang prioridad man ang kaligtasan kan mga motorista. Sa ibong kanina notaran, narakol pa mang giraray na lugar bako sa sa Legazpi kundi sa probinsya ang dapat mabugtakan man ng solar street lights. Formal nang inanunsyo kan Social Security System o SSS Legazpi Branch na duwang klase nin pension ang lalaoman na makukua kan mga SSS pensioners ngunya na bulan nin Disyembre. Sigun kay SSS Legazpi Branch spokesperson Janet Mapa, apwera sa regular na pension, igwama nin makukuang 13th month pension. Ang makakaresibi kay iniiyo ang mga personang mga disability pensioners, retiring pensioners, asin mga senior pensioners. Mientras tanto, ipapaluwas ang schedule para sa pagdistribuir kaini sa mga masunod na aldaw. Miaras tanto hali sa barangay Batubalani, Paracali, Camarines Norte ang naging top 1 sa minatapos pa siya ng licensure examination for nurses na si Aristotol Calayan Castro Nuevo. Katakod kanina nagpahag din pag-umaw ang gobyerno lokal kan Camarines Norte sa triumpong naidara ni Castro Nuevo. Base sa anunsyo kan Professional Regulation Commission, nasa 32,203 na examinees, nasa 25,761 digdi ang nakapasar sa Nurses Licensure Examination kan Board of Nursing sa 19 testing centers sa bilog na Pilipinas kan nakaaging bulan.
Sa giraray na mabukas kan kadiwa ng Pangulo sa probinsya kan Catanduanes. Mga baratong produkto ang mababakal sa Verac Municipal Plaza Covered Court magpuon sa aga. Disyembre 6, sagkod 7, magpuon alas 7 nin aga. Ang mga mapartisipar ng mga exhibitors iyo ang Provincial Agriculture Services Office, Greeners Botanical Garden as in dakul pang iba. Katakod kay ni, pig-inganyar kan gobyerno lokal ang publiko na aprobitsaran ang mga lokal na produkto asin tabangan ang mga paraoma sa probinsya kan Catanduanes. Iyan ang primerong kaptangkan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kini. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pag kumpleto ang tropa ko, ang inuman, pwedeng kwela. Pwede rin madrama. Iba-iba man ang klase ng inuman, basta may Tanduay Light, magaan ang tama, pati ang samahan. Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Sa Tanduay Light, magaan ang tama, pati ang samahan. Drink responsibly. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. This is ang Surf Bar New Look na! Bula, puti, ha! Power bula, surf yan, power puti. Surf yan, ang power ng Surf Bars, ang galing-galing. Power bula, surf yan, power puti. Surf yan, baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar, New Look na, may active clean pa, presyong wais pa rin. Surf yan! Pag na-shoot ko ining behind the back habang nakakadena sa auto. 60 million pesos ko ha. Game. Sa Bingo Plus, piso mo pwedeng maging 60 million pesos. Download na ni Bingo Plus app. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Deklarado bilang Malaria and Filariasis Awareness Month ang Nobyembre. Parehong galing sa lamok, parehong nagsisimula sa lagnat, at parehong delikado. Maagang deteksyon at lunas ang solusyon. Kaagad na magpakonsulta sa doktor sa unang 3 araw ng lagnat at ugaliin ang paglilinis ng kapaligiran upang dito pamugaran ng lamok na may dalang sakit. Sabay-sabay nating abutin ang Malaria and Filariasis Free Philippines para sa isang healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. Ngayong inaalala natin ang kapanganakan ng ating tagapagligtas na si Jesucristo, naway ipagpatuloy natin ang pagpapakumbaba, pagsilbi at ang pag-intindi sa kapwa. Para sa aming member consumers, hiling namin ang tunay na kaligayahan maging sa simpleng paraan ng pagdiriwang ng Pasko. Naway magpatuloy ang ating pagtutulungan at pagmamahalan sa isa't isa. Mula sa Aleco, sa pamumuno ni Engineer Wilfredo Buxit, kami po ay bumabati ng maligayang Pasko at manigong bagong taon, mga ka-Aleco. Pasko na! P-A-S-Co, P-A-S-Co, Pasko, Pasko, Pasko. Buo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Pansit na shrimp sarap with Nor Shrimp Cubes. Adobo na meaty sarap with Nor Chicken Cubes. Spaghetti na meaty special with Nor Pork Cubes. Buo na ang Pasko
Abo, Plemix. Hika, Plemix. Plema, iluwas yan. Plemix Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemix. Basta Lagundi, Plemix. Vitex Negundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemix. Hika, Plemix. Plema, iluwas yan. Plemix Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemix. Basta Lagundi, Plemix. Vitex Negundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. New Blossoms Catering Services is in need of the following: front desk receptionist, qualifications, graduate of any 4-year course, female with good interpersonal and communication skills, with good work ethics and computer proficient, must be willing to render work on weekend or holiday duty. Experience in customer service and ability to multitask is highly preferred. Willing to be trained. They are also in need of service crew, kitchen helper, housekeeping, and driver. Qualifications: high school graduate, at least 20 years old and above, male or female, must be willing to render work on weekend or holiday duty. Experience in customer service and ability to multitask is highly preferred. Willing to be trained. Interested applicant may send the resume through FB page at New Blossoms Catering or call at 0919-990-9338. Ini po ang sa indong board member Vince Baltasar, kang probinsya ng Albay. Nagpapaabot kimaugmang Pasko asin masaganang bagong taon. Lawom ko nunya nakapaskuhan, mapuno kita kikaugmahan asin pag-asa na maabot ang biyaya sa paagi kang pagrumdom sa satuyang padabang umboy na si Jesucristo. Nagtaong liwanag sa tuyang pagtubod na maabot ang kaginhawaan asin kasaganahan sa satuyang mga buhay. Agad ko po sana rumdumunta ang satuyang mga katugangan na kulang sa buhay. Asin may rasan taman ka mga biyaya ng satuyang natanggap. Ini sarong simbolo na kita naguugma asin nagpapasalamat sa pag-abot kan satuyang tagapagligtas na si Jesucristo. Ipadagos ta ang pagpadaba sa satuyang mga tugang nakapus sa buhay para mamatian maninda ang kaugmahan nunya nakapaskuhan. Sa maabot na bagong taon, agad kuma nakitagabos mag-inguwa asin mapuno kipag-asa sa ikamamaray kan satuyang mga pamilya. Sa Giaray, ini po ang sa indong 2nd District Board Member Vince Baltasar nagpapaabot kimaugmang Pasko asin masaganang bagong taon. Mga pare, Eddie Bong Plaza po. Eddie Bong Plaza, champion fighter and breeder. Pagdating sa maintenance, gusto ko fresh ang matuka ng mga panabong ko. Kaya sa selyado ako. Enerton 1 kilo pa. Fresh? 1 kilo ng Enerton? Oo, bawat kilo selyado para manatili ang freshness. Tama pa ang timpla. Kaya ang katawan ng panabong ko, maintenance pa lang, nakapikot na. Sa Thunderbird Enerton, laban o wala, laging handa. Sa Thunderbird Enertone, may laban o wala, laging handa. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalles kang bareta sa Lado Nacional. Makusog na kinundinar kan Catholic Bishops Conference of the Philippines asin mga Muslim leaders ang pambabomba sa katahawan kan banal na misa sa Mindanao State University Gymnasium sa Marawi City. Sa magkasiparar na pahayag, nagpaluwas din pagkamundo ang CBCP sa deadly attack na tinarget ang Catholic faithfuls asin piniling gibuhon kan mga sospechado sa pambobomba sa mismong primerong semana kan Adviento. Sigun kay CBCP President Obispo Pablo Virgilio David na ang sirin na violencia desa na dapat na kondenaron kundi hindi dapat na talikudan bilang paagi kan paghahagad nin kabayadan sa lambang Pilipino na nagsusulong nin katrangkiluhan. Pinakusugman kan CBCP ang sendang daing patod na commitment para sa katuninungan asin pagkontra sa violensya para man sa Muslim religious leaders, partikular ang United Imams of the Philippines, inapod kan mga ini ang bombing attack sa universidad bilang pagsuway sa kabos ng mga regulasyones kan tawo asin Islam, asin pinag-urambitan ang mga tataramon sa Quran, nagbabawal sa kabos na klase ng pag-atake sa mga inosenteng namamanuan. Ano man ang pag-atake sa mga inosenteng sibilyan, pagsuway sa Sharia law kan Islam, asin dapat proteran kan mga Muslim ang buhay, dignidad, asin pagrugaring kan mga sibilyan, asin non-combatants.
Siniguro kan Armed Forces of the Philippines o AFP, as in Philippine National Police o PNP, ang seguridad kan mga estudyante sa Mindanao State University o MSU, as in ang mga residentes kan Marawi City, kasunod kan pambobomba kan Domingong aga sa universidad. Ang pahayag kasunod kan Command Conference sa Marawi City, kung saan hinagad ni AFP Chief General Romy Bronner sa mga residentes kan syudad na ipadagosan na ang sa indang normal na aktibidad dahil nakawagas ng unyan ang persa kan gobyerno para siguruhon ang seguridad sa lugar. Sinabi man ni Western Mindanao Command Chief Lieutenant General William Gonzales na nag-deploy na ang AFP nin sarong kumpanya nin soldado sa MSU bilang augmentation force. Sa lado man kan PNP, sinabi ni Police Regional Office Bangsamoro Autonomous Region Regional Director Police Brigade General Alan Nobleza na sarong kumpanya man gikan sa Regional Mobile Force Battalion ang pig-deploy sa MSU, as in naka-full alert status ang PNP sa bilog na rehiyon. Mantang sinabi ni General Bronner na itataong kwenta na niya sa mga round commander ang desisyon kung ma-deploy pa nin kadagdagan na seguridad sa mga simbahan sa syudad. Magigirumduman na nangyari ang pagsabog mantang nagkukondukta nin misa sa laog kan MSU kan Domingong aga. Mientras tanto, nadagdagan pa ang bilang kan mga nasyon na nagpailing ng suporta sa Pilipinas kasunod kan makaturo-trusting Mindanao State University bombing kadakaangel daw para sa mga nasyon kan Estados Unidos, United Kingdom as in France, na tulos nagpadara kan sa indang pakikidumamay sa Pilipinas, nagpahagbal kan sa iyong pakikidamay si Chinese Ambassador to the Philippines, Wang Jilan, mientras na kinondenar kan Chinese Ambassador ang ginibong pambobomba asin sinabing deng lugar sa kinabaan ang violensya kontra sa mga sibilyan asin inosente. Maging si Australian Ambassador to Manila, Hey Kyong Yu, nagpalasman in solidarity message. Sigun kayo, magpaparagos ang naman ninindugan ng Australia kay riba ang Pilipinas asin matabang sa kamauotan kani na mapanimbag ang mga responsable sa pambobomba. Kanakaaging aldaw nangyari ang pambobomba sa laog kan gymnasium kan MSU. Base sa initial na datos, suminabot na sa 4 katawo ang nagadan, mantang sobrang 50 ang nalugadan. Ipinaluwas na kan National Security Council o NSC ang mga dapat na sunudon para sa pagpuon kan exploratory talk sa kilusang komunista. Ini ang sinabi ni sa public briefing ni NSC Assistant Director General Jonathan Malaya matapos magkasundo ang gobyerno as in National Democratic Front na maghuron para mapundo na ang armadong pakikipaglaban. Nakapalaman sa guidance kan NSC na mapuon giraray sa paghururon ang ambos lados as in bako resumption kan peace talks. Tinawanin doon ni Malaya na gabos ng mga napaghurunan as in napagkasunduan sa nakalihis na mga administrasyon. Dahil nababalikan kaya back to square one gabos ang gigibuhon sa exploratory talks. Malinaw sigon sa opisyal ang naging anunsyo kan gobyerno na mapuon giraray kan mga paghururon para matukar ang mga gigibuhon na lakdang para mapundo na ang armadong pakikipaglaban kan mga komunista. Dahil nagpailing si dating Presidente Rodrigo Duterte sa Quezon City Prosecutor's Office para sa primerong preliminary investigation sa kasong grave threat na isanangat kontra sa iya ni ACT Teachers Party List Representative Franz Castro. Doong abogado siya na nagampang sa korte para magrepresentar sa dating Presidente. Sigun sa sayang duwang abogado, dahil nakaabot ang dating Presidente para magsumitir nin counter affidavit dahil ini na dahil nakaresibi nin subpina. Sinabi ni Castro na pig-resibi siya na kanduwang council ang complaint affidavit asin supplemental complaint affidavit kasabay kan pagsumitir ninda kan entry of appearance. Dahil man may tago ang pagkauyan kan apoton kan media si Castro kung natataan iba sa legal counsel sana ang nagampang. Halimpot na simbag ni Castro na nabudol kita. Ang bilog na ninda dating spokesperson Harry Roque, ang abogadong marepresentar kay Duterte. Mientras tanto, nakatala na gibuon sa masunod na investigasyon sa kaso sa maabot na Desyembre 15. Magagaramduman na nagsangat ng kasong kriminal si Castro kontra kay Duterte kan Oktubre 2023.
dahil sa pagkasabing binutasan na death threat kan dating presidente kontra sa iya. Madimitir bilang sarong abogado si Attorney Harry Roque kung in kaso magkaigwan in jurisdiksyon ang International Criminal Court o ICC sa Pilipinas. Sinabi ni Roque na malusad siya bilang abogado kung makakalaog ang ICC sa nasyon. Nagpasalamat man si Senator Bato de la Rosa sa suporta ni Harry Roque na nagkukontra sa paglaog kan nasabing korte sa nasyon. Enot kaini, sinabi ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na pig-aadala na kan gobyernong Marcos ang posibleng pagbalikan Pilipinas bilang miyembro kan ICC. Kasunod kan pahayag kan presidente, sinabi kan senador na dapat maghanda na siya, lalo na ta siya ang naging Philippine National Police o PNP chief durante kan nagpuon ang madugong war on drugs kan nakaaging administrasyon. Bareta hali sa ibang nasyon. Nako ang gadaan ang 11 katawa rani sa bunganga kan nagtutugang bulkan Marapi sa Indonesia. Sigun sa mga otoridad, may 12 iba pang hikers ang ibaretang nawawara. Maabot sa kabilugan na 75 hikers ang report na nasa lugar kan mangyari ang insidente kung saan kadaklan sa Inda ligtas ang napig-ibakwar. Nagbuganin abo ang bulkan na may langkaw na 9,800 pies sa ere na nagpadiklom sa kapalibutan. Padagos ang pagkigibong rescue and search operation kan mga otoridad para makuha ang mga nawawarang hikers. Baretang Sports, nangeno si two-time NBA MVP as in Denver Nuggets star si Nikola Jokic sa tulong kategorya sa NBA para sa first 20 games kan presenting season. Pugol kan 2023 NBA Finals MVP ang may pinakadakol na puntos, rebounds as in assists sa primerong 20 kawat ngunya na season, kumpara sa iba pang matitibay na players kan pakawat. Sa points, igwa ng 579 points si Jokic. Ikaduwa na sa iya ang 2021 NBA Finals MVP na si Giannis Antetokounmpo na may 569 points. Para sa rebounds, igwa ng 255 na rebounds si Jokic, mantang ang nag-ikaduwa sa iya si Anthony Davis na igwang 249. Nagigibo ni Jokic na magkaigwa ng 12.8 rebounds sa kada kawat sa nakalihis na 20 kawat kan season. Mantang uminabot naman sa 196 assist ang nagibo kan big man sa kabilugan kan season. Nag-ikaduwa sa iya si Trae Young na nakakuha nin 192. Ultimo sa detalles kang Bareta ang kamugtakan kan panahon. Nasa linya ang Pag-asa. Para po sa tuyong weather forecast, nung inaandaw ni Martes, nakaka-apekto sa bilog na nasyon ang easterlies o luros na naghahali sa dagat Pasipiko. Ang Kabikulan, nalauan man sa maghapon na magkakaiguanin, bahagyang mapanganoron sagod sa mapanganoron na kalangitan. Gawin pa man ang tsansaning mga pulong-pulong pagkurat o pagkikilan pagkagultol. Moderato sakot sa minsan mapasoldadoros na kasirangan ang mamamatean na may moderato man sakot sa maalo na kadagatan. Ang tinatayang buhat at temperatura 24 hanggang 31 ang taas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5.54 ng aga, masulopad na alas 5.17 ng hapon. Alidigi sa DOST, Pag-asa, Ariel Samudio. Iyan mga tugang ng detalles kan mga Bareta ngunyan na Martes. Sa pangarang kan mga pagariba, Mardila, Angel Mostasa, Jenny Matthew Balyaran sa Newsbase, June Napoles sa Lado Technical, Jerome Martinez sa IT, Seriman ang Pag-asa. Kami po nagatud kan Bareta. Ako si Russell Cortez. Ako man po si Edwin Peralta nagsasabing salamat kan sa inyong pag-antabay. Masunod na ang hapot ni Mr. M. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan